Майы үйге енді жаңа жыл ремонт істеу керек еді. Опа. Эй. Тоқта. Шынды ма? Біздің үйлер қайда? Немен өлендің? Мен жоқ кезде не болып отыр? Так. Кан тоқтайыншы. Не болып отыр мына жақта? Түсінбедім. Эй, сен басың жасамай ма? Жетер. Отай, не чатап келдің ау, сені күтіп қалдым ба? Жоқ, күтіп қалдым болғанда басып жоқ. Қатты күтіп қойған сияқтысың ғой сен деген. Ha? Мен үйім қайда сен басың жасама менен сұрамай соқпай. Не екіп тұрғансың аяққа? Дэн, осы үшін менде заң план бар да бизнес план. Енді сол сен үйіңді ана сен YouTube қалшаға қойып тастай тұрмын. Кен? Базап жоқ сен деген. Адамның сұрамай соқпай бәрін істеп салған сияқтысың ғой. Жынсыма не үшін алып тастадың аяқтан? Нені ол жердің бәрі изумруд па? Немен өлен ау деген? Дэнни, короче, мен шешті сиқыршыдан дәу изумруд не ағаш өсетін зат сатып алдым. Мына екі қойып бұйыртса дәу ағаш өсет изумруд не. Содан саған беремін ақшасын. Е, қу маше, не айтып кеттің? Жетел қандай ағаш, не дәу изумруд, сен болмайтын заттарға сен еткенсің емайы. Дэнни, өтіне бір күн күш, бір күн деген ана үйіңді қайтарып ақшамен қосып беремін. Жарайды енді, бірақ 20% маған бересің. Нама изумруд тауып жатсаң. Все, все, болды ғой, келістік. Бопты, давай. Потом үйімді қайтарып орнына қойып бересің, қалай апарың солай. Мен оны жауып кетейін ба? Ой-ой, мына бас жасамайды екен ғой. Ей, бәрің сенің достар, сенің бірге мен дейлен достар қалайсыңдар. Мынан қараңшы, нәрсе жетел деген. Изумрудтың ағаш өсетін сайын сатып алдым дей ма достар, білмеймін. Изумрудтан дәу ағаш егіп жатырмын дей ма достар. Мен ана үйлеріміз достар мына жаққа қойып тастапты, мынаны қараңызшы. Так достар, жарайды, пока тұрайық. Негізі әдемі көрінеді екен достар ше. Сәл YouTube қаласының қасында тұрса қой достар. Короче, мен де үйге қайтып келген болатынмын. Так достар, үйге бір жаңа жылдық ремонт істеу керек еді. Так, оппа, нәшке қоя салайық достар машинамызды. Так, бұйыртса достар үйге жаңа жылдық ремонт істеп бір мына YouTube қалышқа ше сөйтіп зат қылу керек еді достар. Так ана жетел достар, енді бір күн күтейік, ладно, бір күн беремін, потом үйлерді қайтадан қайтарып қою керек. Шынды ма достар? Так ой достар, мен онда үйге барып қазір деген ақшаларымды алып сөйтіп достарымды қайтадан қалаға барып келетін шығармын. Себебі достар, мен деген үйге жаңа жылға достар толтырып заттар алуым керек. Бұйыртса уже жаңа жылда келе жатыр достар. Ура достар, наконец жаңа жыл келе жатыр. Так достар, настроение қалай? Жаңа жылды қызат сезіле ма достар? Че-то маған сезіліп жатқан жоқ жаңа жылдық атмосфера. Аңғарайын достар, толтып изумрудпен не істеп тұрсаң да жетер кішкене қуат достар бар ғой. Болмай қалған заттар бар сен еткен. Ой достар, мен онда ше қазір қайтадан ақшамды алып зат қылып, ой достар, мен деген қалаға шықпайтын қайтадан. Так ошым деген байди. Так, наварды енді үйге апарып қою керек. Опа. О, нормально так затталдым мына елкінді құрып тастау керек еді бар ғой. Үйдің қай жағына құрсам болады екен оны ше. Так, осы бірінші үйге ремонт жасап, потом елкі бәрін құрып мына астына подарктерді қойып шығу керек ау деймін да. Так, неге мына үйлерді әлі орнына апармаған ба? Уже деген бір күн өтіп кетті ғой, ана жетел деген офигел что ли достар. Ана қазір жетелмен сөйлесу керек. Емойына үйлерімді қайтарып қоймапты орнына деген. Қой жарайды, мен пока онда подаркілерді үйге қойып, так мына подаркілерді үйге қойып, сосын деген жетелден бірінші үйімді орнына қайтарып келем. Онда мына жерге қоя тұрайын мен пока. Мә, ана елка үлкен екен ғой да, елка үйге сыймайды дейсің ғой. Так онда пока мен деген ана подаркілерді апарып қоя берейін. Так қой қосын мына подаркілерді апарып. Чего? Немене? Епа! Так? Емайо! Анау маған көрінді ма еді анау шынымен ба қазір деген мен көріп тұрған заттарым? Так? Ема! Ана жетелдікі шын болған ма не қас? Достар, қазір күте тұрыңызшы, мен деген бірінші шығып өзім көріп алайыншы. Так мына елкіні пока, елкіні пока бір мына үйдің апталдына қоя тұрайыншы емайо. Так ема, анау не зат мынау деген? Так кәне тез тез барайықшы мынаған. Мәссаған, айтпақшы ана жетелдің сөздері естеріңде болса 20% маған беремін деген. Емай, мына жақта не болып жатыр мынау? Мә, че за ағашқа ұқсайды достар. Изумрудтан жасалған, мынаны қараң. Емай достар,
Так, на жителдерин тиле устран экен ёмоё. Мессана дегенден. Так, нашти кичек сажын эккен адам. Но чё сонда? Сол жител эмес па да? Так. Э жител. Таандың ба мени? Кимсиң сени? Э калай кимсиң э? Э кичек сен мен үйүмдө анашка апапсы, ондан агашын эккен болатынсың. Anasın değilsin bu. Ya ya ya. Çantam ey. Ne anam gördün bu ey sen. Ötürk demedin sigan bu. Bu azabca köptüm. Ya sen. Kalay senin nanday deo. Ağaçtan. Ağaçta kalay ürsemin senin nanday izmurttan ürsetin. E ona aytıla babay diyen degen. Ses o. E kişi kelskemse yende. Anın bir kaptalın bir butağı giz olsan bu adiyen soğuyma 20%'da. Seriyoz, onda men na butaqtı kesip alam e. Tak, mä, dostlar. Endi kirka tabulu gana qaldı. Tak, jetelsinde kirka joq pa? Ey, joq, ey, qayaqtın. Akhbaniklerde qapsasın. Bu azap joq, ek kalem oğutsın na. Lambab jeni satı oğansın ba? Bu azap joq, naşte, jetelde minisi jürü, toğız jürü bəb degen. Olay bağda sal beb atkam. Sosun, jañalıqtarga tüsüp atırmam men degen. Bozup joqna dostum. Tak, adam. Oy, jaret jetel na men tez kirka taqıp qaytayın yema. Özüm 20% alıp oyın yema. Mä, sağın dostum. Nan qaraŋşı men artımda qanday dew ağaştıp, izumuttan kan bulay baq öteyin sal dostum. Polny köbün üçin. Yema, dostum na ağaş tamışna polny izumut qıl dostum. Mağan endi dostum kirka tabuğan alıp bugün kak raz kreativim joq et yema. Tak, dostum na men bir jelezny kirka bolsun dostum jasap alım kerek qazır degen. Так, мәссаған ол шын изумрут па? Бірінші тексеп, шу өтір изумрут сат қылып алып, қатай жүрген болмасын достар. Так, давайте нәште деген битіп. Так, менде еш жерде заттарым жоқ қой. Мәссе, бәр, мен барлық заттарым сіз ана YouTube қалыста, мына жақта қазір достар ештеңем жоқ мен деген. Так, давайте достар, мен онда өзіме қазір кирка жасап алайыншы. Так, давайте кирка жасап алайын. Мен де сіздің аяқтарда железо, железолар бар достар. Ошын болса мен шахтадан жасап алған болатынмын. Желез қазып жағы печкі істеп анауымна қылып. Мәссаған достар. Мынаның мына бөлігі менікі ойлаңызшы. Кәні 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 десе давайте мінейік. Достар ну кән. Ахуду. Шын изумрут достар. Прикиньте шын изумрут мынау деген. Базар жоқ кәні кәні үстіге өте білеміз достар. Бұтағы менікі еді ғой. Так достар. Давайте үстіге көтерілеміз. Так мынаште блоктарды алып алып көтерілік. Мә, достар, маған қызық болып тұр ше? Мынандай ағашты қалай егіп жүр, немен егіп жүр достар, кеше көріп едім достар, бірақ та бұл деген андай бір басқаша шазнес сатып алған ба достар, білмеймін. Қаяқтан алып жүрген мынандай есіп. Мынандай достар, мен бірінші рет көріп тұрмын өзімше. Мынандай істеуге болады, мәссаған. Кәнікі достар, мынаны қараң, еба, анау деген. Кәдімгідей ағаш ойлаңызшы достар, кәні. Мынау шынымен изумап түседі еще достар. Так, достар, мында мен ана супер кепкам керек болып тұр ғой, достар. Қой, онда ше, достар, мен ше. Ана железімен қасып болам дегенше, надай шығып кетті, достар. Одан да мен достар ана YouTube қалышқа барып, сол жақта ана супер кепкам бар еді, достар. Кімнің есінде сол супер кепкамды алып келу керек ше, достар. Супер кепкамды алып келіп, кәдімгідей, мынаның бәрін қазып алу керек тұр ғой. Йо-мо, достар. Маған қалай істеді, достар? Комментарийге жазып кетейікші, мынау қалай істеген. Мындай ағашты. Мен әлсен бейтім ше, ой достар, онда мен деген арғы етіп қосып супер кепкам бағып келейін. Уже менде 30 изумрут бар ғой почти достар. Мәссаған ауың деген кәдімгідей бұлттан асып тұр ғой ауың деген. Так, онда достар, мен деген қазір гейлигіме отырайын деп барып қайтайын. Осымен достар видео аяқталады. Видеоны сол лайктан басқа каналға тіркеліп кетейік достар. Обязательно давайте 250 мың подписчикке жеткізіп тастаймыз. Бұйырса достар, мына YouTube қосқа да жаңа жылдық ремонтын істеу керек. Уже деген жаңа жыл келе жатыр. Так достар. Опа, барлайық та, қой достар, мен де сіз барайына неқа супер команда достар. Мәссаған бұлттан үлкен нандай ағашты қараңызшы. Кеттім мен достар, тез барып қайтайын.